Квез и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу телетамашачияр. Къе чи съёмочный группади чи райондин саки чкадал аламачир Хпихрин хуьруькай передача авун кьетӀнава. Чи бригада еке коллективдикай ибарат я. Чахъ чи корреспондент, шаир Сажидин муаллим, Лезги газетдин корреспондент Шагьабудин Шабатов ва Макьарал алай вахтунда школадин завуч, директордин завуч, вуч и Хпихрин хуьряй тир Шангъар муаллим. Гьелбетда, 1966 лагьай йисуз кьиле фейи залзаладин нетижа яз чи райондин саки хуьрерин чӀехи пай эвичӀнава, авуднава дуьзенриз. ЯтӀани хуьрер ама, харапӀаяр хьанвай чкаярни ава, бязи хуьрер кӀирди къачуртӀа исятда чна хъфизвай Хпихрин хуьр, хуьр яз амазма, агьалияр яшамиш жезва. Гьаниз килигна къе чна чаз куь фикирдиз гьа хуьруькай, гьа хуьруьз хъфизвай рекьерикай суьгьбетариз кӀанзава. Тарихдин месэла Сажидин муаллимди кьиле тухуда. Са бязи чидай кӀвалахар Шагьабудин стхади, и чи Шангъар муаллимди ва чна санал кьиле тухудайвал я. Буюр. Инал за амиз кӀанзава. Има и мекъведин винихъди кӀуьд хуьр ава. Качалар хуьр, Чуьхвер хуьр, Мехкергъар, Рухунар, Хъуьтуьхъар, ЦӀигъар, ЧӀилихъар, КӀелеяр, Чатлихъ, кӀуьд хуьр. Гьа колхозрин гур девирда, гьа эбеди чи бубаяр яшамиш хьайи вахтунда кьулухъ, адалай гуьгъуьна и Хпихъа рудник, рутут хкузвай рудник кар акатда, гьана промышленностдини вичи вахт, вичи гуьнгуьнаваз кӀвалахзавай вахтундани и вацӀал мел хьайи туш. Гьамиша халкь азабдик квай тир, и вацӀ атай вахтунда ина кӀвачи-кӀвачи экъечӀиз, гзаф вахтара винихъ цумурдна са кӀарас мегъ авай, гьана экъечӀиз гьам экуь куьмек гузвай тир. Аллагьдиз агъзурбуруз шукур хьурай. Са тӀимил вахтунда и мегъ эцигна кардик кутуна. И мегъ эцигуни а кардин патахъай шагьидвал ийизва хьи, чи куьгьне бубайрин хуьрерал чан хкведа. Им чаз сифте рехъ ачухнава, мегъ эцигнава, им за чидай гьалда, Гьамид эфендидиз Ведилов администрациядин кьил тир вахтунда эцигиз башламишай мегъ кардик кутунва. Хпихъан са шумуд мегъ эцигнава, чун вахтунда гьанал чун агакьзава ихтилатда, заз лугьуз кӀанзавай кӀвалах ам я хьи, заз умуд кутаз кӀанзавай кар ам я хьи, чи бубайрин ватанар са инар хьиз кас авачиз амукьдач. Чан хкведа. Заз ван хьайивал, гьар йисуз Урусатдани жегьилар хквез, чпи чеб гьана хьаначтӀани, чеб гьана хьаначтӀани, чпи бубайрин ватанриз килигиз элкъвез хъфизва. Иншаллагь, гьакӀ хьурай, гьа ватанрал чан хтана, хтана заз акунайтӀа, зун архайиндиз рекьизни гьазур тир. Мад са кӀвалах къейдиз кӀанзава хьи, и дагълух хуьрера хейлин вахтара, дегь заманаяр кьуртӀа, Тимурленган девирда, Надир шагьдин девирда хуьрер чукӀурнайтӀани, цӀаяр янайтӀани, инсанар кьенайтӀани, цӀийи бинеяр башламиш хъувуна, хуьрер давам хьана, хуьрерай баркаллу инсанар акъатна. ГьакӀ хьайила къенлай кьулухъни за умудда, и Шагьабудин стхади лагьайвал, и хуьрерал чан хкведа, и хуьрера халкьдиз регьятвилер жеда, гьам ризкьидин рекьяй, гьам яшайишдин рекьяй, ибур зурба кӀвалахар я. ГьакӀ хьайила и крариз фикир гузвай чи гьукуматдин кьилериз чухсагъул лугьуз кӀанзава ва генани са артухан вил ахъай хъувуна, и рекьерал зегьмет чӀугун хъувуна, халкь инихъди хтана чи идакай менфят къачудайвал. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе чун гуьзел тир и хъсан тӀебиат авай, элкъвена кьакьан тамар кьунвай кӀунтӀар арада алазва, Качал хуьруьз мугьман хьанва. И хуьруьн ери-бине, инсанри лугьуниз килигай вахтунда, са гьинай ятӀани атай са кас, кьилни Качалди алай касди, ам Цумур жемятди кьабулнач алда хуьр кутуниз. Абуру адаз яргъалай са кӀус, са шумуд километрдин яргъа, ина хуьр кутудай бине хьана. И хуьр арадиз акъатунин себебда маса хуьрерайни къвез, идакай са жуьредин хуьр хьана. Советрин гьукуматдин девирда и хуьруьнбуру гзаф зегьметар чӀугуна, лесхоздин галаз меслят аваз, абуру и тамара тарар кутунин, къаркъу ва маса ихьтин емишдин тарар кутунин карда зурба тир зегьмет чӀугуна. Хуьр алай вахтундани аламазма, исятда хуьруьн майишат муькуьда авачтӀани, ам Цумурин администрациядиз табий я, абур исятда чпин мал-къара хуьз, чпин кьил хуьзва, чпизни къазанмишзава, и чи агьалийризни гудай шейэр арадал гъизва. Ибур куьгьне ЦӀигърин хуьр я. Ина 8 йисан школа авай тир. И кьуд хуьруьн жемятар Хъипихърун, ЧӀилихърун, КӀелерун, чатӀа къведа и хуьруьз къвезвай тир. Муьжуьд йисан школа авай тир, хуьруьн совет ина авай тир, административный центр авай тир. Ингье и гьалда авани яинки са ЧӀилихърин хуьр, чи Лезгистандин гзаф хуьрер. Я бомбаяр аваз хьанач, я тупарин алач гелер, агъзур йисанбур хьиз ава харапӀайрал ара алай хирер. Бес ибур и гьалдиз гъанвай тушни чи гъилер? Чна чи бубайрин ватанар гадарна кӀандач. Чна чи акьалтзавай несилдиз мукьвал-мукьвал хкиз къалуриз, гьабуруз язух къведайвал авуна кӀанда, гьабурун руьгь хкажна кӀанда, гьабуру чи хуьрерал, чи мулкарал чан хьурай, и гуьзел тӀебиат, и гуьзел мулкар, бес чи бубайри чпи уьмуьр гьа инра акъудна, дуланмиш хьана, дяведин четин вахтара колхозар тешкилна, хуьруьн жемятдиз са кьас фу гайи вахтунда фурани таъминарна лазим тир кьван вири шейэралди. ГьакӀ хьайила чаз айиб я. Чна чи кьилин везифайрикай сад за гьисабзава чи жегьилриз чун гьич, чи такьатар фена, жегьилриз ватанар ширинрун. Шагьбудин стха, и чатӀа лекь лугьудай чка, ам а пата авани и пата? Ина виниз фейила, и ЦӀигърун а пата алазва, атӀа дуьзен чӀуру шикти чка. Ана чир жезвач хуьр, гьабур чӀилихъар я, гьа чӀилихърин вини пата авазва кӀелеяр. КӀелерин тӀуз фейила чатӀа ава. Гьа чатӀа къвел алазвай тир виликди чӀехи пилорамаяр, тахтаяр акъудзавай тир, тир Шагьар муаллим? Ана тахтаяр, основной чи и пата тахтаяр, мукьун кӀарасрай тахтаяр акъудзавай тир. Чаз тарихдай малум я. Гайдаров Алидин девирда и чатӀа элкъвей еке тир хьтин заводар эцигна тахтаяр чӀугуна, муькуьди гьавадиз зурба тир зегьметар чӀугуна. АтӀа Татарстандай гъана инженер, сакӀани гьа еке тир агрегат ивидиз тахьайла, ам хъфена. Ахпа и Алиди кӀирияр, гьабур жемятар кӀватӀна, маларни галаз зегьмет чӀугуна иниз хкайла, атӀа Татарстандай хтай инженерди лагьаналда, Али, лагьаналда, вун Гьайдаров Али туш, вун Гьасретан Али я, вучиз лагьайтӀа маларин куьмекдалди гьа еке тир тахтаяр атӀузвай агрегат ивидна, са шумудна са хуьруьз жемятдиз кӀвалах хьана, чи школайриз партаяр, полар, муькуьбур, атӀабур вири рагъ дакӀарди абур обеспечизвай тир. Гьайиф хьи, а девирар амач, Советрин гьукумат чукӀунихъ галаз сад хьиз ибурни чкӀана, и чкаяр баябан хьана. Гьа чкадаз, гьана чига, амма пилорамаяр себеб яз, чи лезги хуьрера виликди йигарар ийизвай тир, йигарар квелди ийизвай тир еке ругунралди, еке тахтаяр тир кьил патахъ, кӀене твазвай тир къванер, михьи, гьабурал йигарар ийизвай тир, ругунар. Ругунарда хуьре зурба там авайди я, мукьун тамар. Гьа ругунарда тӀарни гьа хуьрел мумкин я акьалтун, ругунарда гафунда. Ва гьи инсанди ругунар гъиз, гьи инсанди ругунар гъиз. Ругунар ийизвай хуьр гьим тир, а флан хуьр тир. Гьал гьадал мумкин я ругунарни акьалтун. Акьалтун. Гьуьрметлу юлдашар, дуьз рекьер кутӀалай туна кьулухъ чун агакьнава ЯркӀи мугьалдиз. Ингье чаз вилик квай аквазва чаз Пуьхрин хуьр я, кьве вацӀун арадал акӀай хьанвай. И чапла патахъай чаз аквазвайди я Регъуьн вацӀ лугьуда чна адаз, вучиз лагьайтӀа и вацӀал са шумуд регъуь алай, бубайрин регъуьер, къуьл гъана, къуьлуькай регъуьна, гъуьр авуна, кӀвалериз хутахзавай тир. И эрчӀи патахъ галайдаз чна лугьузва яд гъидай вацӀ. А мядонди кӀвалахзавай вахтунда гьадаз картада ава, историяда кхьенва, Регъуьн вацӀ, яд гъидай вацӀ лугьузвачир, адаз Галай вацӀ лагьана кхьенва картада. 1723 лагьай йисан карта ава Махачкъалада музейда. Гьа музейда картадиз килигай вахтунда, гьана Хпуьхрин тӀвар Хпуьк кхьенвач, Хпек кхьенва. Хпек. Ида чаз мад сеферда лугьузва хьи, и историяда, вичин архивда тӀвар гьикӀ акьалтнатӀа и хуьрел алач. Гьа вичин гафуниз килигна, гафунин манидиз килигай вахтунда, им са девирда хпехъанар атана ацукьна, хипер хуьзвай гьабурун макан хьанва. Ина куь килиг чапла патазни эрчӀи патаз. А вахтунда тамар авай тушалдай ина. Им вири гуьне пад я. Гуьне пата, и патай чаз аквазвай вири лапагар хъуьтӀуьз векь тагана хуьзвай мулк тир. И патай и чина башламишна, дуьз вини Рухун сува кьуна, гьа иман там авачир дуьз ихьтин гуьне пад я лугьудай векьер авай. И патани хуьзвалда лапагар, а патани. ГьакӀни адаз Хпуьхрин хуьр лагьана, хипехъанрин хуьр яз. Хпуьхрин хуьре зун 40 йисуз яшамиш хьана. Хана ина авуна, кӀелна гьа ина авуна, вири кӀвалахар за гьа и хуьрелай къачурди я. Ингье и патав гвай ЦӀигърин хуьре муьжуьд йисан школа авай тир. Чун аялар пакамаз къарагъна, куьнахъ чантаярни кӀулаз яна, бегьем партал алачиз, кьецӀил кӀвачер алаз, гъиле чин жедай чернильницаяр, маса ихьтин кидай ручка затӀ авай тушир. Бензин, фу, затӀни, туьтуьн чун къведай тир ИцӀигъри школадиз. ИцӀигъри школада гьа вахтунда чӀехи коллектив хьанвай. Кьиле школадин директор Низамудинов Мегьамед муаллим. Гьадан гъилик квай чна ина кӀелайди я, гьадан гъилик хьана чна ихьтин чӀехи чкаярни куьтягьна, ихьтин кӀвалахрални хьана. Хпуьхъуьн хуьруькай мад рахайтӀа чун, Хпуьхъуьн хуьр, аквазва квез, гьихьтин хъсан дуьз чкадал алатӀа. Хуьруьн къенез гъана булах, а булах чаз исятда хъфейла аквада. 4 километрдин яргъай гъанвайди я, ЦӀаран кӀане авай булах лугьузва адаз. ЦӀаран кӀаняй гъанвайди я, шлангар аваз. Сифтейрай гъанвай тир ам кередин трубаяр аваз. Ахпа ам гъана дегишарна кередин трубаяр, ракьун трубаяр аваз. Ахпа Гьамид эфенди Пашаевич глава хьайи вахтунда шланг ахъайна, шлангда аваз гъана хуьруьн къене яд ава. Адалай гъейри чи хуьр дуьньядиз машгьур хьанва вичин тӀебиатдин шартӀариз килигна ва гьакӀни вичин девлетлуйриз килигна, девлетриз килигна. Ина лап куьгьне девирдилай башламишна яру мяден кардик квай тир. Яру мяден лагьай вахтунда живе хкудзавай мяден авай, чӀехи мяден. И мяденда иштиракизвай и вири чаз аквазвай кьван хуьрерин жемятри. Атана пакамаз къвез, няниз хъфизвай. Гьана специальный завод авай, чӀехи завод. Авай пекарня. Исятда рабочийриз гьикӀ фу гузватӀа советрин гьукуматдин девирда, гьа вахтунда абуруз вичи карточкадай фу гузвай, гъуьр гузвай, аялриз, хизанриз килигна, гьана зегьмет чӀугвазвай. Дяве жедалди ва дяведилай гуьгъуьнин йисарани и чи мяденди гзаф халкьар кьиникьикай, кашакай къутармишна. Адан историядал чун акъваздач, гьикӀ хьанвайди ятӀа, ярам гьи арадиз акъудда, ахпа чна белки хълагьин. Заз чида хьи, чи машгьур алим ва писатель Къурбан Акимов яру мяден лагьана, гьа и заводда зегьмет чӀугур, живе хкудзавай инсанрикай ктаб кхьенвайди я, гзаф хъсан кхьенвайди я. ГьакӀ хьайила и кар, гьада, и хуьруькай хейлин литературада машгьурвал ганва. ГьакӀ чна чкадал хъфена ихтилат хъийида. Са гъвечӀи ихтилат хъийизва, 1921 лагьай йисуз тушни абур чи Дагъустандин делегация Ленин патав фейиди. Гьа вахтунда фидайла савкьват яз Владимир Ильич Лениназ чи яру мяденди тухвана са пуд, кьве пуд живе тухвана. Кьве пуд живе тухвана. Ктабда авазва, 22 лагьай томда къалурнава. Гьа ина адаз ртуть тухвана. Гьабур ихьтин баллонра гьабур хуьждай шей туш. Гьабур ихьтин толстостенный колбаяр ава, ихьтин кьве резбе квай къалпагъ алай, гьа колбайра хуьз хутахзавай тир агъада. Ахпа гьаман арабайра аваз. Арабайра аваз. Хуьруьн история ма гафар ша чкадал хъфейла лугьуда. Ну, исятда чун рекьяй хъфин. Ша чун хъфин. Ша чун хъфин. Сефер муаллим, гила и кӀам, им гьиниз физвай рекьер? Исятда и къекъуьндилай чун алатай вахтунда физвайди я ЦицӀигърин хуьруьз. ЦицӀигъай физва ЧӀилихъиз, ЧӀилихъай КӀеледал. Гьана элкъвена Алгъун, Ягъвай агъуз рехъ ава, чавай хквежеди дуьз агъа Гачал хуьруьз элкъвена. Вилик чна ина кӀелдай вахтунда, чун ина яшамишзавай вахтунда инал муьгъ алай тир. Хъсан туькӀуьрнавай муьгъ. ЧӀехи марфар хьана. А муькъуьн кьиле а патай яд гьатна. КӀарасрик авунай тир хъуьчӀер муькъуьн. Ахпа муьгъ ацахьна. Ацахьай вахтунда хуьре инсанар амачиз, такьатар амачиз, ийидай ксар авачир вахтунда муьгъ хъийиз хьанач. Исятда ЦицӀигъиз фидай муьгъ авач, а патаз фидай. А пата гзаф чӀехи мулкар авайди, хъсан векь ядай чкаяр, хъсан мал-пак хуьдай. А дередихъ галаз алакъа авай рехъ тир им. Гила авач, гьавиляй мажбур хьана вахтуналди муьгъ инал эцигиз. Ина квек аз аквазва, а падни хъутӀал я, и падни хъутӀал. Ина техникадивай фена гьана векь тир, маса шей тир хкиждай къайда жезвач. Регьят къайдадиз вини куьгьне муьгъ, кьве кьуьчӀ хъувуна, туькӀуьр хъувуна, гьаниз расход авуна, гьаникай муьгъ хъувуна, ина атӀуз бульдозер вахтунда хъсан рехъ жезвайди. Гьа патаз фидай рехъ, ам патаз и муьгъ туькӀуьр хъувуна. Или тамашзавай Самуррин совет ава. Самур советдик квай туш, чи хуьре совет ава. Хпуьхъуьн совет авазва, совет глава администрации язва Ягибеков Ямудин Ярахмедович. Гьам хтайдалай инихъ и хуьре жемятар амачтӀани, хуьр амачтӀани, рекьер-хулер са бубат хьана, арадиз хьана, гьадан инициативадалди хьанвайди и муьгъ, агъадал хьанвай муьгъ, гьа авунвайди гъилив авунатӀани и муьгъ, хуьряй а патахъ Рухунихъ фидай муьгъ, вири гьада авунвайди. Гьадалай вичи гъилерал авунвачтӀани, чӀехиди гьам яз, гьадан руководство, регьбер вилик кваз муьгъ гьада авунвайди. Гьам хтайдалай кьулухъ рекьерни хъсан хьанва. Гила амай гъвечӀи жемят ятӀани гьабуру Далнажар патахъай гьада зегьмет чӀугвазвайди касди. ЧӀугвазвайдаз чӀугвазва лагьана кӀанда. Хуьруьхъ рикӀ кузвай кас я. Ну, ятӀани вичин гъилерал тадин мех гьикӀ хъийида кьван, са тӀимил кьван расход ийидай пул тахьайла. ГьакӀ хьайила жемятдин патай, Хпуьхърин жемятдин, гьа ЦӀигъри чпи жемятдин, гьабурни гатуз хквез хъфизвайди я. Патаралбурун куьмек тӀалабун я главадивай чи райондин, Сулейман-Стальский муниципальный образованидин. Чпиз жедай гьикьван харжи аватӀа, гьа харжи ахъайна и советдиз и мех туькӀуьр хъувуна. Мех туькӀуьр хъувуртӀа, чи жемятдин куьмек гуда, амай вири жедайбуру куьмекар гуда. Иникай еке менфят къачуда, а потом мулкар ишлемиш жезва. Идалай и мех хъувуниз акьван харжар герек къвезвач валлагь. Чаз и Хпуьхърин администрациядин кьил Ямудин лагьайвал, са 50 агъзур пул хьайитӀа, вичедал мех хъийидалда. Вичиз кӀанзавайди къумни цемент къачудай са 50 агъзур пул я лугьуда. Амма къванер инал алазва, турбаяр вичи къагъуйдалда. Гьада, амма акьван еке пул туш. Эгер гьахьтин къе са кас рикӀел алай куьмек гун вирида буржар хьи. 50 агъзур пул, а са агьвал квай са инсанди малар гайитӀани жедай пул я. Администрациядал тивел гьакьван авач. Белки чи передачадин хеба калал гьахьтин гъил ахъа инсанар жеда. Гьада лагьайвал, гьар йисуз хквезвалда, вишехъ гягъна цӀигъбияр. Ина мех а патаз хъфиз жез машинар, и патаз тваз кӀвачи вичи хъфиз, мулкариз килигиз хъфизвалда. Гьа мех хьайитӀа хъсан кӀвалах я ман. Гьарда са къуьн кутуна са гъил куьмек. Гележегда гьикӀ ятӀа гьа мех хъувуна кӀанзавайди я. Гележегда куьне лагьайвал хуьрер хтана, инсанар хтана, хуьрел чан кьван хъувун патал гьа рехъ авачиз гьикӀ хкведа кьван. Сифтени-сифте кӀанзавайди рехъ хкведай. Рехъ хьайи вахтунда хкведайди, зегьмет чӀугвадайди, кӀвалах ийидайди, лезги халкь кӀвалах тийидай халкь туш кьван. Хуьруьн жемятди. Гьар са хуьр рекьелай рекьелай башламишзавайди. Гьуьрметлу тамашачияр, ингье чун атана Хпуьхърин хуьруьз агакьнава ва зи суьгьбетчини ани Хпуьхърин хуьруьн кьил, муниципальный тешкилатдин кьил Ягъибеков Ямудин Рагьмедович. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Ямудин стха, гьелбетда, и 26 лагьай йисуз хьайи залзаладихъди неинки са и патан, гьакӀ гзаф дагълу хуьрер куьч хьана арандиз, дуьзенриз. Амма къе Хпуьхърин хуьр кардик кумазма, ина инсанар яшамиш жезва. Заз куьне лагьана кӀанзава, къе хуьре шумуд агьали яшамиш жезва, шумуд кӀвал ама, хозяйство. Гьабур квел машгъул я, абурун кьил гьикӀ хуьзва, гьабуруз бес кьадар школа, магазин, маса медицинский куьмек сифте герек тайди, гьахьтин шартӀар авазвани къе яшамиш жедай? Гьабур гена чухсагъул квез туна, заз икӀ лугьуз кӀанзава, къе 86 лагьай йисуз переселениедик акатна, чибурни переселение жеда лагьана фена Куркентскидиз, Куркентский сельский администрациядиз, чун гьанихъ хьана 1959 лагьай йисалди. Гила аниз са 10 кӀвал фена гьаниз. Амма вири хуьруьн халкь, агьалияр вири амукьна. Амукьна, аквазва виридаз, квезни акуна къведайла рекьикай дар я, магазиндикай дар я. Вири кӀвалахрикай ина дагъдин хуьр яз чиз тӀимил кьван дарвал ава. Исятда алай вахтунда хуьре амазма хозяйствояр 47. И хозяйствойрикай ибур чи хозяйственный книгада авайбур. А яшамиш жезвайбур 15 кӀвал ава. 15 кӀвал. 15 кӀвал ава, хозяйствояр авазва 27. Гьа ихьтин ам ава исятда гьелелиг къайда. Квел машгъул я, халкь квел машгъул я. Яшамиш гьикӀ жезва? Чпи мал-къара хуьзва. Малар ава, 200 малдик агакьна малар гвайбурук. Ну, лапагар. Лапагар, 500 лапаг ава. 200-ал артух чӀехи малар ава, крупный рогатый скот. Гьелбетда, 15 хизан авай чкада аяларни жедайди я, аяларни жедайди я, школани герек къведайди я. Аяларни ава, абуруз медицинский куьмекни герек къведайди я. Медицинский куьмекни ава, ФАП ава, герек хьайила ФАП-дин работник ава хуьре. Гьада куьмекарни гузва, ахьтин патахъай пис жезвач ина, хъсанзава. Лугьун хьи, куьгьне адетрикай, куьгьне сеняткарвиликай ина зурба тӀвар-ван авай тир, и чат авай тир. Тирни куь хуьре чатар авай тир, са шумуд. Чатан устӀарар авазва, исятдани ава, Ферзали лугьуз. Гьада и хуьре атӀа вад чад авайла тийизвай кӀвалахар исятда гьа сад ийизва. Гьакьван вичи итимвал квай, инсанвал квай, хатур виридаз ийизва гьада. Низ вуч герек хьайитӀа, гьада гьанал гатан тийизвай са шейни авач, вири кӀвалахар ийизва гьа. Чна гьикьван ихтилатар авуртӀани, девир ихьтинди я, вири туьквенрай гьатзава лагьайтӀани, чаз тук авур хьтин за чиз дергес. Я масала хьайитӀа маса ихьтин алат, абур вири герек шейэр я. Гзаф хъсан и хуьруьн чкадал, агъа, магазинра гузвай шейэр абур акьван дуьз шейэр туш. Ина чаз герек къвезва тама, тара, малдик фидайла, гьахьтин гьанеф, чукӀул, гьабур гьада тешкилзава, чаз гатаз гьазурзава. Чун яргъалай къведайла хуьруьз килигайла, хуьруьн къаматдиз мискӀин аквазва, авазвани динэгьлияр хьиз? Динэгьлияр чи хуьре хьиз, виликдани чи хуьре гзаф динэгьлияр авай хуьр тир. ГьикӀ лагьайтӀа, чи хуьре сад-вад кас хкатайла, амайбуру вирида диндал занимать жез, диндал чи капӀ ийиз, ам ийизвай инсанар. Гьилани чи хуьре, агъа, райондиз килигайла, кьил вегьейтӀани, гьи любой кьейи хайи чкадал алайбур чибур 5-10 кас Хпуьхъуьрин агьалияр капӀ ийизвай, гьахьтин зегьмет чӀугвазвай. Къведай рекье къе чун расалмиш хьана, хуьруьз къвезвай рехъ грейдер вегьена михьзава, дуьзарзава. Ихьтин къуватар квез райондай ахъайзавани, квез куь къуватар авани, я тахьайтӀа хуьруьнвияр аваз къуват квай, пулун патахъай такьатар квай, гьабурун куьмекар авани? Гьеле заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи райондин чӀехибуруз, Нариман Шамсудиновичаз, гьадалай вилик хьайи Имам Низамудиновичаз, ибуру чаз куьмекар гайиди я, шаз чна са мегъ эцигна, палаг мегъ эцигна чна, гьадазни чаз фена, бес чна икьван кьадар пул кӀанзава лагьана, ма сразу чаз ваъ лагьана туна, выделитьна, ваъ лагьанач, куьмекар гана, гьила и цӀинин йисуз чаз пул ахьтин гайи квай затӀ авач, гьила чна чаз бюджетни кьеризва исятда, бюджет лап кьеризва, райондин бюджет кьеризва. Не то что чи хуьруьн, райондин кьери хьайи вадеди, и чнани гьила за инал алай са гъвечӀи хуьр я лагьана, ахьтин фена, це лагьана, дагай кӀвалах авач. Фенвач зун цӀи. Гьила за и грейдер и чимизмаз, рекьер кьуранмаз яна, ахпа фена гьабуруз гьила ихьтин са куьмек це лагьайтӀани, мумкин я абуру ваъ лугьудач. На уже кӀвалах авуна. КӀвалах авуна. Гьелбетда, жува жагъурзава махьтин, вуч чара авач, чара авач. Генани хуьруьхъ гележег гьихьтинди ава, жегьилар хкведай фикирар авазвани? Валлагь, чӀехи хьайи аялар кӀелиз физва чизва, гуьгъуьнлай инихъ ял хъийизвайбур авани? Жегьилар гьила инихъ ял хъийизвай кас гьила хтана вичи са мал, къарагъ хуьз гьахьтин инсанар кими жедач ман. Сезондиз, яни? Сезондиз ваъ, постоянно хтана вичи бубадихъ галаз инра авазва. Эквер авазва, маса кӀвалах, эквер ава, вири возможность ава, зегьмет чӀугвадай инсанар кӀанзава. Къуват кӀанзава, зегьмет. Зегьмет, къуват кӀанзава. Ина и пад, и дереда неинки са Хпуьхъуьрин хуьр я, ина мад хуьрер ава са шумуд. Гьа патара гьикӀ я гьалар, гьанриз гьа патара рекьер, хуьлер амани, гьана агьалияр яшамиш жезвай чкаяр амазмани? Ну, эхиримжи точка и райондин чи и пата, и дереда чиди гьелелигди, и мадни Макьар хуьр я. Агъа Макьар яни? Агъа Макьар. Новая Мака. Гьанузни рехъ ина чна чи территориявал, гумар лугьуз, векьер язава чна. Гьануз кьучна ийизва, анлабура уже хуьр аквазва. Анламукьзава 3 километр. Гьанани агьалияр ава, яни? Гьанани агьалияр авазва, кьвед-пуд кӀвал ава, исятда гатун вадеди ана авазва где-то 10 хизан. Малар хуьзва. 10 хизан ава. И Рухунрин хуьрел инал, гьанани авазва сад, Мегьамед Салигь лагьана, вичи лап вишелай артух маларни гвай ада. Крупный рогатый скот. И лапагайни ава 150. Лапагни ава вичиз. ГьикӀ чпи зегьметдиз, зегьмет чӀугвадайда ийизва кӀвалах. Дуланажагъни хъсан жеда, дуланажагъни хъсан жеда, вири хъсан жеда, а кӀвалахдиз гьакӀ гьанрал алайда, кӀвалах, са кӀвалахни туькӀуьдач а касди. И дагълух чкада малдарвал, гьелбетда, хуьз регьят инсанарни тӀимил ава исятда, чуьллер, векь жедай чкаяр гзаф ава чилер. Мад квел машгъул жеда? Хуьруьн ихьтин салам амай вахуй, ихьтин маса картуфар цанва. 10 гектар картуфар цанва, общий кьуртӀа вирида. Са хуьруьн жемятди, са авай халкьди 10 гектардалай артух картуфар цанва. Ина келемар ава, ина квез акуна инал, и чи къвалав, и цазвай, чӀугвазвай махорка лугьудани адаз, тембек ала. Тембек, тембек. Тембек ала. Гьахьтинбур гьарда вичи зегьмет чӀугур тежезвай са шейни авач. КӀанзавай дуьз рехъ, кӀанзавай дуьз зегьмет чӀугуна вичи кьил хуьн. Гзаф хъсан чка я, халкьни авач акьван, гзаф авач, мал ахъайзава, я нехирдик физвач, я гърач авач, я затӀ авач, ахъайна няниз хквезвай малар я, хуьх гьикьван кӀантӀани. Гьелбетда, Ямудин стха, чна хуьруьн дердияр яргъалди ихтилатар жеда. Чуток исятда гьелелиг атанвайди я, за чиз куь куьмекдалди чна куьне чун танишарда вири ихьтин куь объектрихъ галаз хуьре авай. Чухсагъул. Хорошо, сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, и чун акъвазнавай чи вилик квай аватзавай булах, идаз чна лугьузвайди ЦӀарун кӀаняй гъанвай булах. И булахдихъ чӀехи тарих авайди я. Вучиз лагьайтӀа, чун аялар тир вахтунда и булах инал алай тир. Инал хъсан хатур тарар алаз багъни алай тир, малариз хъун патал латар кутуна чӀехи булахар алай тир. Гьа вахтунда и хуьре яд гъанвай тир са 3 километр яргъай ЦӀарун кӀаняй. Турбада, кередин турбаяр ава. Ахпа девирар къвез алатна, куьгьне хьана, ахпа яд къвез амукьнач. Ахпа халкьди, жемятди кӀватӀна пул, турбаяр къачуна ракьун, ракьун турбайрал гъана яд и булахдал. Гьа турбаярни яргъал фенач, муьрхъи кьуна, къир яд тавуна турбаяр тир. Ахпа чи глава Эфенди Пашаевич вахтунда и Ямудин стха чин хьана глава администрации хуьруьн, гьадан регьбервилик кваз чна дегишарна и ракьун турбайрин чкадал, шланг гана чаз, шлангдал аваз гъана исятда яд. 3-4 километр жеда гьана, жезва. 4 километр такьун гъанвай яд и булах. Гьамиша къайи булах я. И булах чи маларин хвазвайди яд, дишегьлийри чпи пек партал чуьхуьн патал, ингье инал вилик чаз аквазва, хци чуьхуьзва, чпи мехъерун патал ишлемишзавай яд я. Гьавиляй заз чир гьал, яд гьар са хуьруьн берекат я, булах берекат я, булах хуьруьн авачиз хавайди гьалиги са булах я. И са булах, булахар къерехра авазва, ну юкьвал алай булах и сад я. И яд къвай вахтунда пуд-пуд километр жезвайди я, бай. Гуьзел стха, куьне и четин хъвавал, четин устӀарвал месэла ийизвай. Им аялдин чӀавалай кьулухъди зун целер хкалай тир ина, чӀувадай тир, мун кьве гъилин целер авай тир чаз. Гьабур чӀуваз ина кӀвалахар ийизвай тир четин устӀаррихъ галаз. Ахпа инра атана гьадахъ галаз вердиш хьана, зун амачиз зун барварде хьана ина. Ахпа зун Туркмендай хтайла кьулухъ, ахпа ина мал хъувунин, михьи деф авунин, ая, кӀандайдаз ихьтин скобар ийиди, гьахьтин шейэр ийиз ина кӀвалах ийиз хьана. Гуьзел стха, и хуьре вад агъана четар авалда. Им четин устӀарар гьазурзавай школа тир. Мурадали четин хан тирни? Гьаман четин хан тир. Гьабур Абдулфетягь тирни? Гьабур четин хан. Мингьажуддин хейлин вахтара агъа сельхозтехникада четин устӀарвал авуна. Зун атайди я Мурадали халу авай вахтунда, ина заз акуна хьи, гьихьтин абур аватӀа. И тарих вучиз амай хуьрерилай ина четин устӀарар самбар хьана, четар самбар хьана? Гьа вадед девир гьахьтин тир, ма гьабур атана устӀарвал авуна, ина зурба тир устӀар авай тир ина. Вуч тир? Агьмад буба лугьуз. Гьада четар ибур, гьадалай кьулухъ амай четар ибур. Ахпа гьадалай кьулухъ мадни са ихьтин кӀанзавай ихьтин инсанри чпиз вердишариз гьа ина четин ханар хьана, гьабурукайни. Мурадали халудиз, мидиз, миресрикай жезва, рагьмет хьуй кьейибуруз виридаз, за адаз суал гана, вучиз лагьана за, ина икьван четин устӀарар, чан хва лагьана, кӀирида, гьенефар гатадай, гапурар гьазурдай устӀарар авай тир лагьана. Акатай хуьре, акатай устӀар жезчир, са устӀар хьайила, гьада вичин гадайризни сирер чирна, гьа и хуьр четин устӀарралди машгьур я. ГьакӀ хьайила заз аквазва хьи, къени гзаф хуьрер амач, чаз халисан гъавурда девирдилай. Идан тарих гьихьтинди я, четин. Шумуд на цӀийиз зикӀадани хьайитӀа куьгьне заман я. Им куьгьне чад я ма. Дегь замандал кьулухъ ама, ина ши къимет яни за цӀийи хъувуна. 100 йис самбар авайди. ЦӀийи хъувуна аваз 200 йисалай гзаф им аваз. Вучиз лагьайтӀа ада бубайри зигнавай халисан ам я. Халисан четар ибур. Ибур цӀийиз гъанвайбур я, авайди ихьтин лугьузарар авай тушир. ЦӀийиз гъанвайди, фадлай кьулухъ гъанвайди, ада им легирован я, ихьтин. 100 йис кьван жезва идан жаваз. Гзаф ам я. Чи хуьре кьве ава, хьи кӀавузарар. Сад дередиз янмаз кьаз аватда. Адакай гележегда вуч гьазур туна? Идакай гележегдикай тамуз куьниз тухуда гьаниф. Малар фидайла, юкьва тваз, ихьтин кӀвалахар ийизва. Гьажи муаллим, и устӀаррин патахъ са гъвечӀи ихтилат зазни вун хьайи ихтилат ийимузва. Зунни и устӀарар хуьре яшамиш хьайиди я, чӀехи хьайиди я. Чи пеше гъвечӀи вахтунда тел чӀугун чар хел хъуьрен. Чаз устӀаррин патай пакамаз лугьудай квез къе за чукӀул ийида, гъвечӀи чукӀул. Гьада нядалди тел чӀугваз туна, чар хел, ахпа са гъвечӀи чукӀул ийидай чаз. Пуд къуз, кьуд къуз тел чӀугваз. Ахпа ихьтин са вакъиа рикӀел хкиз кӀанзава заз. Мурадар халу лагьана аявна, гьадан буба авай тир Абдулфетягь лагьана. Лап чӀехи устӀар тир гьамани. Гьадан девирда са чи хуьруьнбур тушир. И патарив гвай дерейрай гзаф къвезвай тир инсанар, чпин дергесар гатун патал, гьанифар гатун патал, чуьрезвай мехъар хъувун патал къвезвай тир. Са сеферда Абдулфетягь бубадин патав атаналда, кӀиридай са инсан, дергес кӀан. Ханвай дергес туькӀуьр хъийиз. Ахпа ида дергес чатук кутуна гатадай вахтунда а кас лагьаналда, я устӀар лагьаналда, ваз зун вуч кас я чидани лагьаналда. Лагь ман лагьаналда, мугьман лагьаналда. Бес зун лагьаналда, КӀири буба ярай кас я лагьаналда. КӀири буба за ягъайди. Ахпа и устӀардиз хъел атана, хкудна ана квай, чатук квай дергес элкъуьрна, гьа кӀамуз ракъурна. УстӀарар гьа вахтунда са гьакӀан инсанар тушир. Ваз гьа кӀвалах мад лугьун хьи, гьа куьрелди кас, ина гьикӀ, гьикӀ адаз. Гьана дергес хкудна гадарналда. Ай, вун за вахтунда, КӀири буба хьтин итим кьейи касди за дергес ийидай туш лагьана. ГьакӀ хьайила гьада чаз къалурзава, гьа вахтунда устӀаррин итимвал, устӀаррин чпин къанажагъвал, устӀарриз чпин чеб гьикӀ тухудатӀа, тухудачтӀа, низ вуч ятӀа чизвай гьабур. Гьахьтин вакъиа хьайиди я и чатук, ам и патав гвай чар. Ана лугьузва КӀири буба ягъай касдин гада, буба Агъа СтӀалдал чатун устӀар я лугьуда. Гьам ина ракъурзавайди хьана, гьада экъечӀна. Гьана рагьметдиз фена, исятда Агъа СтӀалдин сурара гьа касдин сур ама. Хана жеда, хана. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чун атана акъвазнава вилик девирда живе хкудзавай шахтадин вилик. Ихьтин шахтаяр чи рудникда са шумуд авай, сад туш. Гьа куь акъвазнавай чкадин кӀаникни гьа ихьтин шахта. Идан яргъивал чаз точно чидач, 3-4 километр я лугьузва бубайри. Исятда адан къенез яд авахьзава. Ну, фейитӀани жеда исятда килигда къене патал. Са арадал фейила, гьа живедин жилаяр гьикӀ фенватӀа, гьа патарихъ хилер фена. ТӀеквенар фена. Ахпа атӀа лап яргъаз фейи вахтунда лугьузва, ахпа чилиз жила фенвалда гьа живедин. Гьаниз эгъуьнва гьахьтин чилиз. Буругъ эгъуьнна, гьана акъудна. Гьана акъуддай тир абуру кӀутаралди, кӀашаралди, сунтаралди куьлуьз ихьтин къванцин патар. Яру къван я, нур гузвай рехинал. Гьа къванцин патар эцигна къецел акъудна, и тӀеквенда шахтада авазвачтӀа, амай шахтаяр гьа вахтунда тухванвайбур вагонеткаяр. Ракьун рехъ тухвана, яргъал тир абур авай чкайриз, гьа ракьун рекьера вагонеткаяр эцигна, гьабуруз вегьена гьа ханвай къванер, ахпа инсанри ялна, гъилелди акъудзавай тир къецел. Ахпа инал жезвай тир арабаяр, гьалерар, цӀийи кутунвай, малар квай, гьабуру хутахзавай ина, атӀа вичин чкадал, центрдал, гьадаз чна бахча лугьузва. Гьана заводни авай, ртуть, живе цӀурурзавай, гьана общежитияр авай, рабочияр къаткизвай, фу чразвай пекарня авай, чӀехи магазин авай, гьана багълар кутун чӀехи инсанар яшамишдай чка авай. ЧӀехи пӀенидин тарар авай, гьана чаз чидай вахтундани, зурба ништа абуру шумуд йисар тир. Ихьтин тӀеквенар за дихьни лагьайвал са шумуд ава. Гьа ина зегьмет чӀугвазвай тир са чи хуьруьнбур ваъ, михьиз и дереда авай хуьрерин агьалийри. Ида квез даже атӀа вацӀуз хкатзава, им гьа живе квай жила фенвайвал гьа къат, живе квай къат акъуднавай. Яда и чархуниз бес и чархар аватун патахъай са шей авач. Тушир яни? Ва абур гьа ргар кьунвай. Гьа вахтара авайбур гилан гьикӀ кьунва? Агьа. Ингье зи гъиле авайбур тут квай къванер я, живе квай къванер. Гьелбетда, идакай кьван гзаф квач, живе гзаф квай къванер яру жеда. Залан жеда. Икьван къванцел гьич тахьайтӀа 2 кило кьадай кьван жеда. Ибур заланзава. Залан ийизва. Абур гьикӀ хкудзавай живе гьадакай. Ингье ихьтин къванер, вири яна арабайриз, залериз хутахзавайди за дихьни лагьай чкадал. Чкадал, бинедал, заводдал. Гьа заводда ибур куьлуьдай ихьтин чӀехи леквер авай. Ракьун лек. Гьа леквериз вегьена, лекверин кьилерихъ дишегьлияр. Яни им и шахтада. Шахтада акъудзавай патар. Патар акъудзава. Абур леквер куьлуь ийизва. Куьлуь ийизва, леквер куьлуь авуна, шим хьтинди я гьадакай. Ахпа авай 2-2 метрдилай яцӀур ракьун турбаяр. Ингье ихьтин, инсан гьакьдай хьтин турбаяр, 2-2 метрдилай. Гьа турбаяр герметически чеб чпел болтарал кутӀунвай. Ахпа гьа и куьлуь авунвай къванер вегьена гьа и турбайриз, кӀаникай цӀай кутуна, пич хьтин туькӀуьрна, гьана ибур ргазвай. Кузвай. Гьа турбаяр кузвай къванер авай. Турбадин атӀа кьиляй фенвай медный труба гелкъвена. Самогон гьикӀ хкудзаватӀа, гьана югур, кайи вахтунда кьван, парить хьайи живе, гьа медный трубадай хъфизвай, элкъвена яд авай лекуьз. Яни им пардиз элкъуьрзава. Пардиз элкъуьрзава. Ртуть. Ртуть. Пар физва трубада авай медный, атӀа яд авай бакдиз, гьана трубадин кьил хкатнава анихъ. Къурзава. Гьана къунарзава. Ахпа гьана цазвай ама ихьтин герметически кӀевирнавай баллон, микир акьван шей авай тушир, абуруз лугьузвай ихьтин колбаяр. Толстостенный, яцӀу къваларилай колбаяр авай. КӀевиз, кӀевиз герметически колба. Гьар сада 16 кило физвай гьадаз. Гьа 16 кило туна гьабуру, чпи пар хьайи вахтунда арабада эцигна, пешери кутуна идаз такурай лагьана, охранани алаз хутахзавай Кьасумхуьре. Гьана ахпа вичиз лазим тир чкайрив агакьарзавай. Ну, абур и пекер куз абур вири кӀулалди шеледалди гъизвай. Шеледалди гъизвай, гьалералди гъизвай кӀарасар. Гьа кӀарасрал кузвай тир. Исятда гьа ртуть хкудна заводдин патав са турба гума канвай. Гьа кайи турбадай тӀеквен кьван, гьа турбадай исятда акъатна тар, пипӀин тар хьанва. КӀан турба я, виш зурба пипӀин тар я. Ана исятда рекье хъсанзавачиз чаз физ жедач, гележег чаз сагъвал гайи чун гьаниз фена гьабур чна снимать. Иншаллагь. Сажидин муаллим. Чухсагъул. Ферзен стха, чун и Хпуькьрин дегь заманадин, вичи капӀ кӀел тийизвай мискӀиндиз атанва. Заз чида хьи, им диде-бубайрилай авай тир, гуьгъуьниз им чкӀай вахтунда Эфенди Пашаевич девирда аваз и мискӀин кӀвачел акьалдай кьван цӀийи хъувуна. А вахтунда чнани ина атана иштирак авур тир. Гьа и мискӀинда исятда куьне вуч къуллугъзава? Имам авазва? Ва чун къвез гьа ина азанярда, ихьтин капӀ авуна хъфизва гьа ина. Куьгьне девирда ихьтин кӀел-кхьин авур инсанрикай вужар? Амач, касни авач. Авачир, чӀал заз чида, гьабурун тӀварар кьван вужар чидава? ТӀварар кӀел, Неби буба ава ина. Ахпа Вани Жамалдин буба ава, куьгьне кӀел алимар тир гьабур, зурба тир. Ахпа Агьмад Рамазан капӀ кӀел тийизвай тир, Гьажибег, ахпа ина Нисрет буба, и мискӀин цӀийи хъувурди гьада. Гьабур авазва ина, Сумбар инсанар ина, Гьажи Кьасумхуьре авазва, авачирва. Гьабур вири ина авай тир, гьабур ина. Гьарни вуч авуртӀани чпиз Аллагьди сувабар кхьей, Аллагь. Дуьз хьуни чка мискӀин ам. Чи акъвазнавай несил дуьз тербияламишунин рекье им еке тир имарат я. Шехер муаллим, вун муаллим я, высшее образование авазва, заслуженный муаллим я, инани куьне тарсарни гайиди я, исятда куьне агъа цӀийи макьа тарсар гузва. И динэгьлийрикай, атӀа виликан девиррин ихьтин тӀвар-ван авай инсанрикай вужар рикӀел хкижди квез? За икӀ лугьуз жеда, и амай патарив гвай хуьрериз килигай вахтунда, чи хуьр гзаф капӀ кӀел тавунал, диндал кӀеви инсанар тир. Гьа девирда чи хуьре капӀ тийизвай сад-кьвед авазвач, тахьайтӀа вирида капӀ ийизвайбур тир. Лугьуниз килигна, чун жегьилар я, лугьуниз килигна. Советрин гьукумат жедалди лап чӀехи кӀелнавай ксар хьана ина, гьабурукай завай лугьуз жеда, чӀехи Муртузали буба лагьана кас хьанва. Гьам вич гьаждал фидай вахтунда, и хуьруьн, чун акъвазай хуьруьн кьил авай, гьана сур алай. Гьанал акъвазна дуьа авуналда, бес куьне вирида амин лагь, за дуьа ийизва. Ахпа дуьа авуна вуч хьана лагьана, бес сур лагьаналда гьана хьурай, гьаждал физ чкада, Меккеда. Ахпа Гьажи Муртузали лугьузва. Гьа кас хьана, чӀехи Ам гьана рагьметдиз фена. Гьана рагьметдиз фена, гьадан сур. Яни адаз гьа яз ва. Гьа хьана жеда. Ахпа адалай гуьгъуьниз хьана, чӀехи кӀелнавай ксар, чеб ахьтин аян ксарикай Къариб буба хьана. Ахпа хьана Жамалдин буба лугьуз лап тӀвар-ван авай, кӀелнавай, вири кӀвалахрин гъавурда авай, дин, ислам кьиле тухузвай кас тир гьам, чи девирда чаз чида гьам, ам муькуьбур я, чаз чидач, Жамалдин буба хьана. Гьадаз вири халкьдин арада гьуьрмет авай кас тир. Чнани адаз гьахьтин чак жедай гьуьрметар авурди гьа девирда. Адалай гуьгъуьниз хьана гьа и анал лагьайвал, Ферзали стхади лагьайвал, Рамазан, Агьмад Рамазан лугьуда чна адаз. Гьамиша вичи вичихъ кӀелиз жедай тир гьам, къекъведай рекьер кваз, кӀелнавай. Ахпа хьана Неби буба, Неби хъсан хатӀ авай, хъсан грамотный инсан тир. Исятда адан хтулар аваз, гьам Макьарва Седреддин лагьана, газрин ана кӀвалахзавайди я. Ада Къуръанар живедалди Ахпа гьам ихьтин, гьам Али буба, чӀехи Али буба тир. Гьа вахтунда, гьа девирда, советрин гьукумат жедалди, гьада Къуръанар кхьиз вахкузвай Темирхан-Шурадиз. Гьа за квез ихтилат агъадални авунай, гьа живе жагъурунин бине гьадалай хьанвайди. Гьа ртутдал гьада вичи обложкада журнал адан, ктабдин жерделай туькӀуьрай вахтунда, тӀанцӀ хъфейла лагьана, им на квелда авун лагьана. Яни вацра экуьнани нур гузвай, ма абуру. Ахпа гьадалай башламишайди я и мядон кардик кутаз. Гьа Алидин бубадин тухумрикай за. Алидин буба, гьадан Аюб авай, Аюбан гададин тӀвар Али мад исятда. Гьа чӀехи Али буба, гьам и хуьре ава. И хуьре ава, исятда чи кӀвалерни тирна. Чпин бубайрин ирс и хъсан гуьрчег хатӀаралди кхьинин авани абурухъ? Ахьтин хатӀ-матӀ авач, гьабуруз хтул хьанвай Мегьамед лагьана. Гьа и Эфенди Пашаевичрин амлей гьам. Абур агъа Герейханован совхоздин второй отделениеда ава, Мегьамед лугьуз. Гьадан хъсан кӀелнавай итим тир, хъсан кхьиндай, хъсан гъавурда авай, хъсан чи капӀ тӀясай итим тир гьам. Жавгьер муаллим, зи патай ваз тӀалабун я, тавакъуьда ахьтин гуьрчег Къуръандин хьтин хатӀар кхьидайбурук, несилрик садаз татана амукьдай туш, ахтармиш кван гьабурукай кас. Ида чна гьа кӀвалахар чна гележегда кьилиз тухуз, Сажидин муаллим. Гьабур чна квел агакьарда, мумкин я, Аллагь сагъ гайи, чун мад таниш хъжеда, и телевизорда чун выступать. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. И куьгьне девирдин мискӀин нихъ хьана арадиз? Има, амма вири хуьрера хьиз, мискӀин лап чкӀана къайдада кумачир, самбар вахтар хьана. Советрин гьукумат девирдикай инвентарный склад хьана. Ахпа хабар тахьана чкӀана са шейни амачиз хьана. Халкь капӀ ийидай, тӀяд ийидай, фидай чка авачиз чара атӀана амукьна. И арада кьисметдай халкьдиз ганвай ризкьи хьиз, сад лагьай жеда глава администрации чи хуьруьнви Гьамид-эфенди Пашаевич. Кьвед лагьайди, хуьруьз хкведа и Ямудин стха. Хтана жеда хуьруьн глава администрации. И мискӀин арадиз хкунин карда, мискӀин туькӀуьр хьунин карда чӀехи иштирак кунай кас, пай кутунай кас язва чи совет Ямудин. КӀвалах вирида авуна, жемятда авуна. КӀвалах куьмекар вирида гана. Ну, вилик экечӀна ман. Вилик экечӀна, къуьн кутуна, ялна, организовать кас чи хуьруьн глава администрации Ямудин Ярагьмедович я. Адалай гъейри, гьадан регьбервилик кваз мискӀиндал кӀвалах авур чӀугур, зегьмет чӀугурди язва Гьажи Несредин лугьузва, гьаждални фена, ам рагьметдиз фена, исятда амач. Гьам тир, устӀар тир, гьада вичин хизан галаз, хуьруьнбур галаз и мискӀиндин дарамат арадиз хкана. Суваб къазанмишна. Суваб къазанмишна. Вири жемятдин зегьмет чӀугуна, гьадан къене пад квез акуна, къачуна халичаяр тир, пердеяр тир, рак-дакӀар тир, гьабур вири жемятдин харжидалди арадиз хканвайди. И авни чаз аквазва купол лугьуз чна адаз, кӀуш. Гьам арадиз хканвайди я. Минара. Минара. Абдуллагь лугьудай касди. Чи хуьруьнви я гьам, СтӀал Къазмайрал яшамиш хьана, исятда ам рагьметдиз фенва, чӀехи устӀар тир гьамани. Гьадан куьмекдалди арадиз хтанвайди я. Заз вири чи хуьруьнбур патай, вири жемят патай чухсагъул лугьуз кӀанзава чи Совет Ямудиназ, Гьамид Эфендич Пашаевичаз, рагьметдиз фенвай Несрединаз, вичиз гьана чӀехи сувабар, женнетар кьисмет хьуй. Ва амма вирибуруз и кар зегьмет чӀугунвай. Аферин. Куь чан сагъ хьуй, атана къе чи мискӀиндал, чи хуьрел зегьмет чӀугуна, суьгьбетар авуна, и куьгьне кӀвалахар арадиз хквезвай. Квез шадвилер хьуй, чан сагъ хьуй, квез ихьтин кӀвалахар гена гзаф хьуй. Чан сагърай.